CEO yang berada di sana mendengar suara kegaduhan dari pemilik kaca kelas unggulan. Mereka akan mau Yang sedang berjalan keluar dari sekolah. Dan saat itu, Roman kembali menghampirinya. Mengatakan tindakan kagum. Oh no! Jika nanti sang ibu meninggal, Lalu tiba-tiba saja, wakil kepala sekolah untuk pergi ke kantornya. Ada ni madu biar. Si ABC. Ho ABC mo ke bah. Jika dia merasa Ini nenek gulok. Sama susu palsu. Sebenarnya ada kami kone. Tekiko mi amadu. Lö saya oh. Kenapa tekiko pakai tua? Hana ya. Wafu doho nai. Ha, badu kofi fangoku. Badu banö kofi si terakhir tu. Ah, mantap. Usulan si mantap. Tapi si ketua, ami lö. Ai, pasti ami saya da'ö ketua saya. Ami lö. Sebenarnya kami kofi da'a ami. Tapi so nasa zabölö ami moroi ba kofi. Kira-kira hadia zabölö ami ba ketua? Böi faniji-niji ita. Pokoknya ketua, tenga tonifa. Lebih bagainya apa sada? Böi fahalö ya ketua. Sabato. Hadia, möi-möi ba gereja mida. Hei, möi le ketua. Eh, na ya'odo sa'ae möi-möi, eh. Apalagi ete Peter, ya. Na ya'o ketua, eh, möi-möi. Aja ragu ketua, möi-möi ya udah. Na ya'odo, abu möi. Da kau sofo khömi. Ada kau beda. Ada ua tujuan gue ba gereja. Ayo nama magi ono alagu. Na ya ga ketua, möi ga ba gereja, mangodo taroma li. Tenga mamegi ono alagu. Lau. Lö fabua do khömi. Si mane wöi. Bisa nata faböni minum dade. Zabölö aukhu moroi ba da'a. Ada kira-kira begitu. Na so zabölö aukhu moroi ba da'a ya. Ai, te toni far da'ö ketua. Na ya'odo sa'ae, no ubato. Tapi na so lö apa-apa. Oke, si mane. Tafalö manö wi mato safaboto. Te toni. Aisa. Isa, jadi tafalö. No manö wöi mahalö wa sara dödö me gitu. Ba lö mabadu ya Gaddafi. Ya, ya, ketua, lö mabadu sa'ae. Lau. Ibadu ia halö. Mana mau pada sikit. Ah, gabohu budau. Belum masa gabohu dia. Ba wanguma'ö wa da'ö mukefe. Ai, nyawa da'ö wis. Tahu dulu ta. Tebaga ni'o ketua no mena mege andre. Sabölö baga ia moroi ba kasiat. Aisa, coba bu. Kita lebih ini. Merasi ita sialau. Ketua mana ba hari-hari, ba hari mulu. Bisa kan? Oke, oke, lah, oke. Gimana? Ya bisa, Fanita saya. Tolong. Tolong.